medicine tabuksa joratwi swnamjak yakho. Norok jotono saimano corona virus ni bagwi overall world o bahai khe aboni effect wngwi tongo. Jara tabuk nugwi tongnai norok jotono YouTube rogo, chini national news channel rogo, eba kheba chini Rising Tripura news channel rogo norok nugwi tongna, chwng norokno update rwi tongo Rising Tripura news channel o Bangla tai Kokborok bai. Corona virus ni bagwi je bithi, abo chwng kaisa nukmani je kaisa Chinese ni je scientist rok tongnai, ba China ni je doctor rok tongnai, je lukurok, China o je lukurok corona virus manjagwi hamkha, o hamnai rokni blood ni simi blood, hamnai rokni blood no nagwi borok tabuk abono exercise eba kheba practice khlai tongo medical swnamna bagwi. So, jodi abo hai jodi ongkhe, hwnkhe chwng kha khlaio, abo komse kom abono o medical manwi, eba khe o medical no research khlaimani yagulo komse kom teibo kaisa bisi kaisa to nangnai o medical nokhornani bagwi, phiya kheba chwngbo abono kaham khe saimanya, jodi medical daktino nokhor khe chini jotoni bagwino kaham wngnai hwnwi chwng kha khlaio, norokni baibo kaham wngnaino hwnwi chwng kha khlaio, tei chini jotoni bagwi, chini dophani lukurokni bagwibo belai kheno kaham wngnai hwnwi kha khlaio. Abono khapangni takhuk tei bukhuksong norok jara ano YouTube ni simi live nuknai norokno ang abono koimung tongnai, jehetu ang sal brum brum Facebook o live phaio 6:30 o. So tini ang Facebook, tini ni simi ang Facebook live phai manliya. Nakarmung sano, tamni hwnkhe ani Facebook 30 din ni bagwi block khlai rijak kha. 30 din ni bagwi ang tabuk Facebook o kunu dhoroner live khlai manglak. Phiya ba ang YouTube tei simi ang daily no 1:30 ni 6ta o ang norok bai, 6:30 o actually, 1:30 ni 6:30 ang norok bai YouTube tei live khainai. Hwnkhe norokno ang update rwtwi tongnai YouTube ni through tei phano, eba kheba norokni jodi abo hai related question tongkhe norok ano YouTube ni comment khlai norok ano swngwi mano, jodi tabuk jara ano nugwi tongnai norokni jodi kunu question tongkhe, question khlai di, ang norok bai tei kisa jora romwi live tongnai, eba kheba norok kunu dhoroner update, kunu dhoroner update, tabuksa jora twini update bahai Tripura ni. Tabuksa jora twi chini Tripura go, tabuksa jora twi chini Tripura go kunu dhoroner o bwrwi je khoroksa corona positive manjak kha, only one. Aboni yagulo tabuksa jora twi kunu corona positive ni cases Tripura go nukjak ya kho. Hwnkhe je o bwrwi ni corona positive manjak kha, hwnkhe o bo tabuk je Tripura go phaikha, bono tabuk isolate o tonijak, eba khe ba sakham nogo tonijak, bo tabuk motamoti susto, kaham kwrwngno tongo bo tabuk. Hwnkhe tabuk o bwrwi bai je borok rok gwdaljak, bo je je jaga o thangkha o bwrwi, auto driver hoite family member, jotono isolate o tonijak tei o bwrwi je amchaio manjakha, o amchaino pura puri babe red zone khlai paijak. Yani ki o bwrwi je jaga o manjakmani eba khe ba je Tripura ni khoroksa je corona positive manjakha, bini amchaino pura puri babe red zone khlaijak. O jaga o kebo enter khlai miya, only police tei health department ni borok sara kebo enter khlai miya. So tabuksa jora twi to aswkno sai mano, chini Tripura go only khoroksano corona positive, otherwise tabuksa jora twi tei kunu dhoroner corona positive.